Ja, taamaasilluta Qaqortumi qaannamik unammersuarneq ulluni arlertuni ingerlanneqareersoq ullumikkut Qaqortup timersortarfissuaniittoq qaannartumik aallakaatitsinissatsinnik tamassi isiginnaarluarisi. Saninniippoq aajuna ippassaq pissartanngortoq. Jaaku Peter Enoksen, siullermik pilluarit. Ja, qujanaq. Aammalu qujanarlu maani ullumikkut hallimi allunaariaqattaarnissami oqaluttuunissami saqqummiisuunissannut akuersigavit. Ja. Aamma isiginnaartunut oqaatigisinnaavarput tassa ullumikkut unammissutigineqartoq tassa allunaariaqattaarneq tassani periutsit amerlasoorujussuummata pisariaqarsimavoq aamma immikkut ilisimasalinnit soorlu Jaaku Peter maani issiasoqarnissaa sapinngisamik ilissi isiginnaartut aamma pissarsinissarsi pissutigalugu. Taamaammat nuannaarutigisatsinnik oqaatigisinnaavarput Ungaaq Tobiassen Nuummeersoq Jaaku Peterlu maani aallakaatitsinissami allunaariaqattaarnermi malinnaasussatut akuersisimammata. Tamannalu aamma nuannerpoq. Tassa Jaaku Peterip oqarneratuut tassa inuusuttut aallartittussaassapput 18-iniit 19-inut ukiullit una unammiffiusussaq siulleq taanna siulliullugu unammiffigissavaat tunuatungaani maanngaanniit isikkivitsinniit tassa taakkuupput nukarliit unammisut. Tassa Jaaku Peter, ukua unammisussat tassa allunaariaqattaarnermi ingerlariussissaq, paasinakannersumik eqqartussagutsigu periutsit unammissutigineqartussat 77-iupput, tassa marlunnik ilaneqarnikuupput. Suu. Taamaammat soormitaava ilaneqarsimasut? Tassa ukiumiit ukiumut nikerartarpoq unammissutinik nassaartoqarneq immaqaluunniit oqaluttuarfigineqarneq, tassami unammisartut akornanni ilisimasaqarneq taanna aallaaviulluni siunnersuuteqartarpoq ataatsimeersuarnermi, taamaasilluni sineriammi peqatigiiffiit akuerisaanik eqqartueqatigeriarlutik unammissutinngortitsisarput. Tassa imaattoq, allunaariaqattaarnermi periutsit taakkua 77-ersuupput, takorloorneqarsinnaava uku unammisussat taakkua tamakkersinnaassagaat? Ilaatigut sukalalluinnartut tamakkerniarsarisarpaat. Soorunami tamatigut tamakkerniarneqarneq ajorput, ajornarliartorneri aallaavigalugit sapersaatigineqartartut arlaqarput. Kitaamiut allunaariaqattaarutaat taakkua ajornannginnerupput, kisiannili tunumiut allunaariaqattaarutaat ajornarnerulaarlutik. Taamaakkaluartoq tassa ukua periutsit 77 akornanni qaangiataariisoqarsinnaavoq ilaa? Suu, tassa malittarisanik allaqqasut malillugit 1-iminngaanniit aallartittussaatitaaginnarput, taamaallaat qaangiaasinnaapput, perusutatik pisinnaavaat ajornarliartortumik aamma taakku ingerlanneqartarput. Taava assersuutigalugu talerpimmut saamimmullu kukkusimagaanni misileqqittoqarsinnaasarpa? Aap, ukioq manna taanna eqquteqqinneqarnikuuvoq, itigaga misileqqinneqarsinnaaneranut periarfissiineq. Siullermeerluni itigaruniuk aappassaaneersinnaavaa, aappassaaneernerminilu iluatsikkuniuk aamma pointeqaataasussaavoq. Isumaqarpoq aamma taanna ilaa? Suu. Tassa imaakkami ukiorsuaq sungiusarsimagaluarluni uani misiliinermi iluatsinngitsuugikkuniuk imaluunniit siullermeerlugu iluatsinngikkunniuk iluatsinngiinnarnagu aappassaaneernermini eqqarsaatigilluariarlugu misileqqikkuniuk imaassinnaagami iluatsikkaa. Tassa ukua startlistit peqataanissamut allattorsimaffiit pissarsiarisagut naapertorlugit unammisussarpassuupput ilaa? Suu, unammisussaqaralukkami massakkut 13, 14 ukiullit nukappiaqqat imaluunniit niviarsiaqqat unammipput. Taamaasilluta taakkua ingerlaterusaaginnarniarutsigit unnuarsuarmut aasiit angummattuussagutta. Massakkut piareersimaqqunikuuagut nukappissat 18, 19 ukiullit. Taakku unammisussaapput siulliullutik Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Tullarissallugu Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Niviarsissanik 18-ilereersimasunik unammisussaqanngilaq. Aap. Nalinginnaasarpat aamma soorlu ippassaq takisuumik parruttoqarpoq. Unammissutit ilaanni pikkoriffeqariarluni, sapinngisaqarluariarluni immaqa allunariaqattaarnermi immaqa aallussisimanngitsumik. Aappi, tassa qajartorneq paarneq taanna pikkoreqarfigisimariarlugu allunariaqattaarneq ilaatigut tunuarsimaarfigineqartarpoq. Ingammik inunnik arlaatigut ajoquteqalaalersimalluni tuilulluni, seeqqululluni, singernilulluni arlaatigut paffilunnerit tamakkua pitillugit allunariaqattaarneq oqimaassutsimut aamma annertuumik unammillertitsisarami. Taamaasilluni ilaatigut soorlu uanga ullumikkut allunariaqattaassanngilanga. Seeqquleritinikuugama siorna. Taava suli piareersimannginnama allunariaqattaarnissamut. Qajartornermi pikkoriffeqaraluarlunga allunariaqattaarnermut imatut pikkorinngilanga. Uku unammiffiusussat massakkut piareersarneqartut isiginnaarutsigu una siulleq unammiffiusussaq, tassani sanianiippoq allunaasaq portuneq. Ja. Tassa assigiinngitsuupput unammiffissaat ilaa. Suu. Tassa una qasungasoq massakkut suliarisaat. 18-ilereersimasunut malittarisassat malillugit portunerpaaffissaanut, imaluunniit pukkinnerpaaffissaanut inissippaat. Taamaasillutik unammisut portussusi taanna tamarmiullutik unammissutigissavaat qasungasoq. Tassa kitaamiut allunariaqattaarutaat una qasungasoq. Taavali sanianiittut sukangasoq. Portunerulluni, sukanganerulluni, tassa tunumiut allunariaqattaarutaat taanna. Ja, ja. Tassa imaattoq, ukua allunariaqattaarnissamut ukua aaqqissuisut piareersarnerisa nalaanni. Ippassaq takisuumik parrunneq ingerlanneqarpoq, tassa ullut kingulliit pingasut assorungaatsiarlutik unammisut timersorput, taama oqarluarsinnaavugut. Ullumikkut allunariaqattaarneq maani ingerlanneqarpoq, immaqa aamma pisariaqalivissimava aamma unikaallalaarnissaq. Aappi, kisianni eqqaarusunneruara una allunariaqattaarneq ullormut halv timeinnaq sammisinnaagaluarlugu inuk ataatsip. Kisianni aamma oqimaassusini aallaavigalugu nukipparujussuarnik atuiffiusarpoq. Tassami kussaqattaartussaavoq allunaasap qaavaninngaanniit ataanut periarluni. Imminut makissuteqattaartussaavoq. Nukippassuit atorneqartarput tassani. Timi tamaat. Timi tamaat tassa. Eqqarsarluaqqissaarneq. Qajartornertulli periuseqarpoq. Tassami una ukiukkut taartalersumi sikutillugu qajartunngiffiusumi. Allunariaqattaarneq ingerlattarsimavaat nukitik, teknikkitik, periutsitik, attakkumallugit. Tassami. Eqaannertik paariinnarumallugit ataannartikkusullugit unammiuaarutigisarpaat imaluunniit sungiusaatigisarpaat. Tassani qajartornermi kinngusaarnermi periusigineqartartut assingulaartarput, inissinnerit taavalu nukiit arlaatigut sungiusarnerit ingerlattarput. Uku allunariaqattaartussat periutsit 77 akornanni aalajangersimasumik minutsilersorneqassaaq, soorlu minutsit aalajangersimasut tassaniissalluni baanimi. Suu. Periartup halv time periarfissarisarpaa. 30 minutsit iluanni. Piginnaasanik tamaasa takutinniartussaassavai. Torrak. Ja, tassa soorlu, ja. Unaana nakkartut takusooriga. Nå. Tassa. Tassa una niviarsiarannguaq massakkut allunariaqattaartoq. Arnavara Egede Nuumminngaanneersoq 13-14 ukiuliani unammeqataavoq. Aamma nuannaravarput Qaanaaq Kattuffianni filmilianik, ilitsersuusianik, takujuminartunik suliaqarnitsinni aamma taava niviarsiaraq taanna peqataavoq. Peqataavoq. Suu. Tassa sportitikkut ippassaq isiginnaarpara. Periarnera takulluassaa inuttaata sungiusimangaaramiuk ajornanngitsuararsuanngorlugu periutsit taakku takutippai. Suu, tassa sungiussilluarsimasut, sungiusarluarsimasut. Ajornanngippasittuararsuarmik makittarpaat kisianni tassa allanaattaarnerup qanoq piginnaasaqarnerup takussutigiinnartarpaa. Ilaatigut assitigut allanaattaarnermi inissisimaneq aallaavigalugu ajornartitsilersoortoqaraangat eqqarsarnissarput aamma iluatsitsinngippallaaleriaraangata eqqarsarnarsisarput Kakkammi sapernarsimut. Ja, tassa nalunngilara una unammiffissiulleq suli piareersarneqarpoq aamma sukaterisussaassapput ilaa. Suna tamarmi eqqanaagassaassooq. Suu. Takusinnaavara aamma ukua savimerngit sananeqarsimasut ujaqqanik oqimaalequtserneqarsimapput. Suu. Tassa allanaattaartup nukinnik sipaassappat allanaattaarfiusoq uninngaqqissaartinniarnissaa taavalu makitassaminik ajornanngitsitsinerulaassappat allanaattaarfiusup nappartuiffiusup aalajangersimarluinnaqqissaarnissaa pingaaruteqarsorinarsiartorpoq. Ingammik ukua allanaattaarfiit pingasut atapput. Taavalu inuit ataatsikkut pingasut periaqattaarneranni aalaqqajutsitsisarpata aamma inuk periartoq akornusersorneqarsinnaammat taamatut aalajangersorluaqqissaarniarnissaa suliarineqartarput. Tassa paasikannernikuuara ukua allunaariaqattaarnermi savimerngit sanatitaapput ilaa. Suu. Pilersaarutigaarput illoqarfiit, timersortarfiit, tamarmik taamaattunik peqalissasut. Taamaalilluta upernaaq titartarnikuuakka qanoq iluseqarsinnaanissaannut tunngasut ukua savimerngit nukittoqqutissaat taavalu qanoq nukittunerpaaffissaat ujartoraluarparput kisianni paasinarsivoq suli arlaatigut aaqqitassartaqartut. Tassa timersortarfinni, eqaarsaartarfinniluunniit timersuutit immaqa Europamiunut samminerusut tigussaasarmata aamma makkua kulturitsinnut ilaalluinnartut. Soorlu qaannami timersuuteqarnermi makkua sungiusarnissamut atortut, nunatsinni eqaarsaartarfinni hallinilu takussaappat? Takussaaleriartorput. Ukioq manna Qaqortoq pitaassaaq, Ilulissat peqarpoq, aappaagu Sisimiut pitaassaaq. Illoqarfiit inerisarneqarlutik aallartipput timersortarfiit. Imatut ukua volleyballertut taavalu badmintonertut nivinngaavigisartagaat puttut kanani ataaniittut taakkua aalajangerfigeriarlugit ukua stativit ikkunneqartalissaat sulissutigineqarpoq. Pisariaqarsorinarsilerami nunatsinneersunik timersuutinik aamma timersortarfiit tamarmik peqalernissaat. Suu. Taamaalilluta naammassiartuaarpagut sulissutigaagut timersortarfiit sinerissatsinniittut tamarmik peqalernissaat. Immaqa aamma peqalerpata kajumittut misileerusussusillit takkutillattaarnerulissagaluarput. Suu, tassami. Soqutiginarsaanera. Filmi atorlugit, soorlu kinngusaarnermut ilitsersuutinik nassuiaatalinnik, imaluunniit ilinniarnissaanut qanoq periusissianik aallartitsinikuuvugut, pilersaarutaavoq aamma allunaaqattaarnermi taamatut suna pillugu, suut nukiit pigiinnarsanerlugit. Periutsit sooq taakku sumi atuuppat, kitaani atorneqartartut, qanoq uku sooq taamaaliorneqartartut taavalu Tunumi unammiuaarutit aamma sooq taamatut pinngorfeqarneri. Tassa oqaluttuassartaa ilanngussoraanni neriuppunga soqutiginnilersussat arlaatigut ikiorserneqarluarumaartut. Ja, tassa nalunngilara massakkut piareersartoqartoq. Siulleq periartussaq tassaavoq Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Taavalu Tullerisussaavaa, Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Takusinnaavara uunga ukua allunaartaarfissartik piareersarneqarmata najuuttoq taamaalilluni kissassernissaa ilimanarluinnarpoq. Uku sinnerut unammisussat immaqa illit taakkua taakkartulaartuugukkit. Suu. 18-19 ukiullit. Unga Jakobsen siulliulluni periarappat Karl Johan Thomsen tulliulluni periassaaq. Tassa una allunaartaarfik ataaseq taakkununnga 18-ilereersimasuinnarnik unammissutitut aallartipput. Tulliuttussaassapput 20-39 ukiullit perianngippata imaassinnaavoq utoqqasaat nukarliit arnat 35-49 ukiullit aallartinneqartut. Tassani ullumikkut Sofia Rosa Jakobsen peqataaniarnini nalunaarpoq. Taamaasilluni Angerlaq A. Olsen Nuumminngaanneersoq, Paninnguaq Olsvig Nuumminngaanneersoq, Sipanta Akuato aamma Nuumminngaanneersoq allunaaqattaarnermi imminnut unammisussaassapput. Utoqqasaani nukarlerni aamma unittorpaaloqarpoq, tassami tallimat unissimapput taamaalilluni unammisussaat aamma ikileriangaatsiarlutik. Utoqqasaanni nukarlerni unammisuussapput Knud Mathiassen Nuumminngaanneersoq, Pavia Tobiassen Nuumminngaanneersoq, Aaron Geisler Qaqortuminngaanneersoq, Ungaaq Tobiassen Nuumminngaanneersoq, Paulus Jensen Qaqortuminngaanneersoq, taavalu Paul Simsen aamma Qaqortuminngaanneersoq. Taakkua aamma ilagissavaat Vilhelm Egede aamma Nuumminngaanneersoq. Pissanganassaaq 50-inik 59 tikillugu ukiullit. Angutini unammeqataasussat Max Audeberg Tinitsit Qilaaminngaanneersoq, Henrik Joelsen Nuumminngaanneersorlu. Qanoq unammisigitinnaanerat aamma pissanganassaaq takussallugu. Ja, tassa Jakobi killiffigissamut killippit? Aappi, Max Audeberg Henrik Joelsenilu 50-inik 59 ukiulinnik unammisussaq. Unammisussat pissanganassapput qanoq isikkoqarumaarnersut. Kiisalu ullumikkut 50-it sinnerlugit angutit, imaluunniit 50-it sinnerlugit ukiullit angutit. Tassani unammisussat marluupput. Pissanganassaaq tassani qanoq unammineq aamma qanoq nikingatigiumaarnersoq, tassami Hans Erik Kleemann Nuumminngaanneersoq kiisalu Topside USA-minngaanneersoq unammineq unammissapput. Topside ukiorpassuarni takkuttarnikuuvoq nunatsinnut, taamaalilluni takutittarnikuuaa allunaartaarnermi periutsit amerlanerpaartai periartarpai. Hans Erik Kleemann utoqqasaanngoraluarluni aamma nukippassuit atorlugit unammisartuuvoq, taamaalilluni nukittulluni periutsini arlalissuarni aamma nalunngisaqarpoq. Tassa imaattoq. Qularnanngitsumik ukua immaqa takisuumut naatsumullu paarrunnermi pitsaanerpaamik inissinngikkaluartut allunaariaqattaarnermi imaassinnaavoq pointinik aallerfeqarsinnaasut ilaa. Suu, tassa. Allunaartaarnerumaasik suna tamaat aamma allanngortitissaannarsivaa. Ja, tassa. Qaannamik unammersuartoqartillugu aamma sila allanngoqattaartarnera Sunniuteqartarpoq unammisunut, soorlu Jaakup taama nuakkujuppoq. Ja. Peqqiilliulaarluni. Tassa imaattoq ulluni kingullerni tassa Qaqortumi qaannamut unammersuartoqarnerani ullaarnganiit putsertarpoq. Taamaammat unammisunut tupinnanngitsumik aamma nillikujulluni suernera taanna aamma pinngitsoorani sunniuteqannguatsiarami. Taamaammat quersullattaanissaa aamma inissaqarsinnaavoq timersuut piffissap annersaani silami ingerlanneqartarmat. Tassa sapinngisamik aarlerinniarsarivaa. Oqaluleriarama malunnarsinnaagami soorlu. Issiaara paneqqajaanerulersoq. Tassa imissaqassuugut naammattumik. Tassa nalunngilara Jaakup Peter Ungaaq Tobiassen aamma ukiorpaalussuit peqatigiiffilerineq, kattuffilerinerlu aallutarai. Issiaqutigissavara aamma ukioq manna Ungaaq siunnersuuteqartunut unammissutinni allanngortitsisinnaanermut siunnersuuteqartunut aamma akuuvoq. Taamaalilluni utoqqasaanngortut allanngortarnermi nalunngisaqartut oqaloqatigisarsimavaat taamaalillunilu meeraanermini aamma aqqusaarsimasani eqqaalerpai qanoq periutsit makeriarneqartarnersut taamaalilluni Ungaap ukioq manna aamma allanngueqataanini suliarinikuuaa taamaalilluni ingerlatitseqqippoq aamma sineriassuatsinnut, unammissutinni nutaanik eqqusseqataagami taamaalilluni ilisimataqarpoq sulilluartarpoq. Inuit taamaattut amerlavugut kisianni taamatut aallussilluarnermik takutitsisartut ukiorpassuarni ingerlasartut akuttoriartorpugut kisianni neriuutigaarput siunissami tamakkua kalitassagut suli amerliartorpakkumaartut. Aamma maluginiarpara immikkut soorlu qaannamik unammersuartoqartillugu uku aalajangersimasut ukiorpassuit soorlu ilissitut ingerlasut. Saniatigut aamma ilinniartitseqqiinissaq immaqa soorlu nakkutilliisutut aamma ilinniartitsinissarsi inissaqartittarparsi, nutaqqanut. Ukioq manna qujanarluinnartumik peqatigiiffiit ilaasa inuit piukkutatik aallarteqattaarpaat aana ikiortigisinnaasarsi. Allattuinerit, ikiuunnerit assigiinngitsumik silerallattaarpaat. Peqatigiiffiit ikinnerpaamik marlunnik pingasunik aallartitsisaqattaarput taamaalillutik tullinnguuttunut piareersimasussanngortitaanertik akueralugu taamatut ikiuuttarpoq. Paasinarpoq. Ja, tassa takusinnaasagut malillugit una unammiffiusussap aappaa allunaasaq qasunganeq piareerneqarpoq, tullissaa massakkut tulluarsarneqarpoq. Taakkua piareerniariarpata allunaariaqattaartussat aallartissapput. Immaqa aallartinnissaasa tungaanut unillatsialaartuugutta. Tassa ajunngilaq taamatut piariliipput kisianni maanngaanniit Ungaaq aamma isigaarput piareersartoq taamaalilluta aallartiliipput una malittarisassat malillugit, allunaartaarfiusussaq inissipallalaariarlugu aallartissaq. Tassa iluatsillugu aamma eqqaasinnaavarput aqagu iliikkuutaarlutik parrunnerit ingerlanneqartussaapput. Maannamut sila allanngorpallaarani ullaakkut putseriarluni seqineq nuisarpoq. Soorluuna aamma aqagu taamaanniarpasittoq ilaa. Tassa neriunarpoq, taavalu pissangatigineqarnerpaasartutut qilanaarineqarnerpaasartutullu inissisimasoq. Aqagu ingerlatissaarput taamaalilluni pissanganarpoq. Inuit meeqqat sisamaninngaanniit qulingiluat tikillugu unammisussat pissanganarput iligiikkaajaarlutik, qanoq angusaqarsinnaanera taavalu tulliuttut quliniit 14-inik ukiullit kiisalu 15-iniit 19-inik ukiullit holdiliullattaarput, tunniussillattaarput, aqagu unammillertussanik illoqarfiit tunniussisaqattaarput. Maani aamma qinnuigineqarnikuugami ullaaq taakkua tunniussuutissagaa taavalu aqagumut normussatik tigullugit piareersassammata. Arnani angutinilu 20-niit qummut pissanganarluinnarpoq. Qanoq ingallariuseqartoqarsinnaanerani pilersaaruteqartoqarnersoq tassami ulluni kingullerni takusaqattaarpagut sukalasut, siulliusartut, arlaqarput, imminut malisukartut. Aqagu iligiillutik pingasukkaarlutik ingerlaalerunik pissanganarpoq kikkut siulliumaarnersut. Jakob Peter, ukua ilagikkuutaarlutik unammisussat, akunnerminni isumaqatigiissutigisarpaat kikkuussanerlutik? Suu, tassa illoqarfiit aallartitassatik nammineq toqqartarpaat kikkunukua iligiinniartut taamaalillutik. Aqagu iligiittussat pissanganarpoq kikkuussanersut. Aamma iligiikkaarnermi apeqqutaaleriataartarami kina siulliua, kina kingulliua, kina qeqqaniippa. Taktikki taanna. Pissanganartarami qanoq illoqarfiit inissiumaarnersut. Aatsaallu paasisarlutigu aallalivinnermi kinamita siulliullugu aallartilerpaat. Pikilerutta takussavarput kikkut unammilernersut, kikkut qanoq taktikkeqarnersut. Tassa aamma tusaalaassuugut ikkua. Tassaana præmiasisussaaneq eqqartulinnguatsiara. Medaljernatsitsinermi akunnilerniarput pissanganassaaq. Qanoq sivisutigisumik ulloq ingerlajumaarnersoq uanimi unammisussat amerlapput soorlu arnani 20-ni 34 ukiulinni inuit arfineq-pingasut unammissapput. Tamarmillu halv time unammillerniarut tassa 4 timer arnat unammissapput. Pissanganassaaq qanoq ulloq takitigiumaarnersoq taavalu angutini 20-ni 34 ukiulinni aamma unammisussat qulit sinneqarput. Taamaasillutik ullunaartarfiit marluupput. Imaluunniit pingasuupput. Pissanganassaaq qaqugu naammassiumaarnerlugu. Taamaappoq tassa, taannartaa aamma eqqarsaatigivarput. Neriuppunga sukkakannersumik akissarsititsineq ingerlanneqassasoq aamma arfineq-marlunut tassa akissarsititsineq ingerlanneqalerpat. Tassa piareerpunngooq. Ja. Takkunik sinnerluutiuttut. Unamminerit ammarlugit Gunnar Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq sassarpoq. Inersimasut aamma Qaqortormiut pikkoriffeqarput illunaaqattaarnermi ingammik inuusuttai aallussisut tassami ikioqatigiiaat iluanni unammeriasaartarput annertoorujussuarmik. Ukioq manna pissanganassaaq Ungaaq Jakobsen. Imaluunniit Kukkuunga. Naamik, Kukkuunngilanga. Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq siorna aamma allunaaqattaarami takutitsilluartoq ukioq manna qanoq siuariaateqarsimanassaaq pissanganarpoq. Ja, tikilluaqqorusuppara aajuna Ungaaq Tobiassen, Ungaaq tikilluarit. Qujanaq. Tassa ukua aaqqilaassuagut, tassa ukua uagut nammineq atuinnassagut akunnitsinni tusaasinnaassavat kisianni mikrofoni anatissuarput. Yes. Unammisoq siulleq aallartimmat aallartiinnaratsi. Yes. Qujanaq. Ungaaq. Atersuut unammilerpoq. Pissagaq. Aap, ja. Maluginiartakkakka malillugit aamma Qaqortuminngaanneersut ukiuni allunaaqattaarnermut sungiusartartut takusarpagut nittartagatigut. Taavalu pissanganarlutik qanoq ullumikkut allunaaqattaarnermut qanoq ingerlanissaat. Tassa pissanganartaramik Qaqortormiut Illiarmiullu ukioq naajusarlugu allunaaqattaarnermut pikkoriffillit taamatut ingerlarujoortarput. Aap. Ukulu pissanganassapput ukiuni siuliini unammillualaartartut Karl Johan Thomsen taavalu Ungaaq Jakobsen. Aap. Qanoq unamminerat pissanganartigimaarnersoq. Aap. Qilanaarneq. Assut. Taavalu pissanganarpoq aamma. Siornermi naleqqiutissagaanni suummita aamma immaqa iluatsittalersimaneraat. Ila. Periagassat. Suu. Ungaaq, ukioq manna allunaaqattaarnermi aamma nutaanik pilersitseqataanikuuvugut. Taakkua. Aap. Pissanganarput ukua inuusuttut qanoq misileqarsimassinnaanerat aamma. Tassa ingilluni, tukimut ingilluni. Aap. Taavalu assigiinngitsut marluk tukimut ingilluni. Taavalu tukimut ingilluni tunumut saalluni. Aap. Tamakkua nutaatut ikkunnikuuagut kisianni misilerallattarnikuupput. Meeraallutali takusartakkagut, oqaluttuarsiarisartakkagut, misileqartarnikuusagut, maqaasisorisartakkagut puttuteqqipput. Ja. Taakkulu unammissutinngorlutik. Ja. Tassa uanga aamma taamani aallarteqqaarama, ingilluni tukimut saalluni, tallisiarlugu tukimut ingilluni. Taanna sungiusaqqaartaleritsigu tassa oqaaserineqartoq malillugu tassa sungiusartaratsigu. Taava ukiualuit peqarnikuunata imaat. Inuusuttuaraanitsinni silami, tassami silami allunaaqattaartarnikuugami silami pinnguartukujuit akornanniilluta. Taanna timip illuanut saallugu tukimut ingilluni pinnguarisaleraat eqqaamasarakku. Taava imaat. Tassunga saakkiartuaarnikuusimasoq paasinarsigami. Taava ataatsimeersuarnermi allannguisoqarneq assut taanna nuannerpoq. Taakku atuinnarlugit. Aap. Sungiusimaneqartorlu. Taava taanna qangaanerusoq atorneqartartoq. Ja. Aajuna Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Ukua unammisussat marluk peqareerput 2006-ernisaallutik. Pissanganassaaq kina piginnaasaminik takutitsilluarumaarnersoq. Suu. Ullumikkut 18-19 ukiulinni unammisuni dommeriupput Kunuunnguaq Davidsen taavalu Hans Peter Jeremiassen. Unammisartut akornanni taamatut allunaaqattaarnermi illoqarfiit unammiuaraluartut illoqarfeqatigiinngiiaat dommeriusarput taamaalillutik unamminerit ikioqatigiiffioqqissaartumik ingerlasarput. Ukioq manna imaat naliliisartoqarneq eqqarsaatigalugu, malunnarpoq tamatta ikioqatigiilluta naliliisartutut ingerlasugut. Assut qujanartai. Suu. Uani aamma allunaaqattaarnermi dommeriuneq sakkortusinnaavoq tassami sekundi takunninngitsuujallalaaraanni periarfitseqqittoorutta unammisoq ingerlaannartumik malugissavaa, ai, dommeri malinnaanngillat imaluunniit qanoq arlaatigut sukkasoorujussuarmik periuseqartoqartarami. Aap. Taavalu kukkunngikkaluarluni periarfeqqititaaneq nukippassuarnik aamma atuiffiusartoq. Aap. Misigalugulu takusarnikuuarput. Taamaappoq. Ilaatigut ilaqartaratta sukkasoorujorujussuarmik tulleriiaannittut taamaalilluta dommerit pikkorilluinnartarput. Ila ingammik misilittagaqarluarsimassasoq pikkorittaqaat. Suu. Kisianni uani Ungaaq Jakobsen tunuussineq. Periassallugu piareerpoq. Tassani nukipparparujussuit aamma atorneqartarput. Uanili naluara iluatsinneraa. Niua paarsisoq pillukaattuulaarami. Uani periakkamini tallini tunuminiitippai taavalu singernerminik nivinngarluni. Oqimaalernikuulluni taanna pigaanni timi sukkasoorujussuarmik nakkartarpoq. Taavalu noqinniarnera oqimaatsorujussuanngorluni. Timip oqimaassusaa aallaavigaluni. Allunaaqattaarneq oqimaassutsit takuneqarsinnaasarpoq qanoq ilungersortiginersoq. Aap. Nammineq periarlugu tassani aamma malunnartarpoq tuikkut nukiit immaqa qangali atornikuusimallugit aamma arlaatigut nukinnik atuisimagaanni. Suu. Tunuussineq illut tuniaqaq qulaallugu. Makisimi nalaani tigummigaluariarlugu iluatseriarlugu massakkut niaqquni illuttut tallimani qulaakkamiuk artortuulaarpaa. Uanili periarfissaalernikuuvoq misileqqissinnaallugu. Taamaalilluni aalajangerpoq misileqqinniarlugu. Tassa singernermut allunaasaq qipillugu, tassami nioq qipitillugu tallimillu tigummillugu. Inuup takissusaanut oqimaassutsinik pilersitsisarpoq sakkortulaarsinnaasumik. Aamma uani takuarput. Ungaaq imatut tuattunnguugaluarluni timimini aamma artorsalaarpoq. Tassa oqimaatsorujorujussuugami taamatut inissisimalluni allunaasami aalasumi ammut tassami nakkarluni qaqeqqinniarneq oqimaatsupilupilussuusarpoq. Ilinniarsimallugit tamakkua aamma qaqiniarnerit assigiinngitsut ilikkarneqarsinnaasarput. Suu. Imaassinnaavoq aamma saamimmut talerpimmullu eqaassuseq sunneeqataasinnaasut. Uani saamimmut ajutoornikuuaa kisianni talerpimmut iluatsillugu. Tassa timip illuatungaa arlaatigut sanngiinnerulaaleriarluni illuanut sapianngikkaluarlugit illuanut sapernarsinnaasarami. Tunuussinerit pereeramigit palluussineq tikittussaavaa. Tallit illut tuniaqaq qulaallugu. Uani allunaaqattaarfimmiilluni allunaasat marluk imminnut katinngasut avissaarteqattaarnerit ingerlasarput, taava inuup oqimaassusia malillugu timimut attuussaannera aamma annernarsinnaasut ilagaat. Nukiit, taqqat, seeqqut, aqqusaagassarlu aamma ameq sisuullaraangami allunaasami qasilialaaq nukkiliumagaanni. Tassa allunaaqattaarnerup pikkunaqutigalugillu nuannequtai. Aap. Uani periagassat arfinilinnaat periaraluarlugit Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Kiinnamigut qillarissiartulereerpoq, tassa nalunngilarput nukkiarnartorujussuusoq. Kiagulerissaaq uani unammissutsit aallartinniariarlugit imminut kivittaarluni tulleriutaarneri oqimaatsuugami. Aammalu nukiit atorneq ajukkat eqqaallatsiarparput. Nukiit atorpiartanngisat atupiluulerneri kiagunnerni tupinnaannartumik kiagorujussuarnik ilaatigut saqqummertarput. Singernermillu. Singernermillu. Aap. Issup aappaa avanngutsiarlugu. Suu. Uani maluginiarsinnaavarput periutsit ajornannginnerninngaanniit ajornarsiartuinnavillutik ingerlassapput. Uani nissuni avammut aalatippaa. Taamaasilluni atorsinnaallugu ikiortigalugu, balanceeriassutigalugu. Kisiannili aana singernarmillugu nissut tutsillugit nioq illua tunngaleriarluni suna tamarmi aamma paarnaartutut ittarami. Periuseq ajornarsilluni. Tassa takusaqattaassavarput uani allunaaqattaarnerani periakkani ajornarliartornerani ilaatigut pikkunartorsiuleriataannaavoq. Tassani nissut tutsillugit perialernermi qummut qaqiartortilluni nissut assorunnarsisarput. Avissaartittornaveersaarlugit periagassaagami. Uani Kunuunnguakkut Hans Peterlu oqaluutipallalaartarput. Maluginiarsinnaavarput aamma Kunuunnguup unammisoq isigiinnaavillugu nalilerniartussaavaa. Sekundialunnguit alangatallattaarniaruniuk naarijutillugulu. Pointit qanoq pissarsiarineqarsinnaaneri qulakkiivinneqarsinnaanngillat. Taava aatsaannguaq nissuni tutseriarlugu tallini marluk atornikuuai massakkulli. Nissimi aappaa, tallimilu aappaa avillugu ilai avammut nakkartillugit marluinnarnik nivingalluni. Allunaasaq qulaanniarnera ingerlappaa. Saamimmut talerpimmullu taamatut periartussaavoq. Unga Jakobsen nukittussusaa takuarput. Illuinnarmik nivingagaluarluni timimi illuatungaa allunaasaq qulaateriarlugu makeriassanik makippaa. Siumut tunumullu periartussaagamiuk tunumut misileqqitsikkamikku aana siumoorniarluni tunumoortorpoq. Siumut periarniarnermi oqimaatsorujussuuvoq una periagassaaq. Tassa imaappoq tallimini timini tamaat allunaasaq qulaallugu periartussaavoq. Illuanik ajunngitsumik makillugu. Siumut. Naamik siumut. Oqimaajaartarami. Iluatsinniarpasinngilaa. Tassani maluginiarneqarsinnaasarpoq aamma. Taamatut illuinnarmik paaritillugu piffik assororsinnaasariaqartoq qummut siumut qaqinniassagaanni. Tassa sungiullissuarsimasut. Aammalu una singernarmillugu periagaa marloqiusamik periarneqarsinnaavoq. Talini allunaasamut nerrussinnaavaa imaluunniit tigummiinnarlugu. Illoqarfimmi periusertik aallaavigalugu unammissut taanna marloqiusamik periarneqartarpoq. Kisianni ajornassusaa nikinneq ajorpoq. Una massakkut periagaa kimmimminni. Taanna siumuinnaavoq. Kimmini attatiinnaavittussaagaluarlugu imaattorpaa, tassami. Sapangittoorpaa kimmimminik. Taamaalilluni nammineq nalunngisannaminik utertippaa. Aammalu katattoorluni. Tassa kimmiata tigummiinnavittussaagaluarpaa allunaasaq. Kussaraluaruniluunniit tassaniinniartussaagaluarpoq katannani. Iluatsissaguniuk. Kimmimminneq qaangeriarlugu qajaasarneq allunaat tamaasa tigullugit. Tassa uani kussarneq allunaasami. Aamma saamik talerpik allatorujussuaq ingerlanneqartarput. Uani qajaasaarnermi kinngusaarnermut assersuutissagaanni assingupajupput siatallit allunaasamiiginnavillutik. Puseriarluni makilluni. Taakkua nukinnik atuiffiit kinngusaarnermi taavalu allunaartaarnermi ataqatigiikannertarput. Tassa allunaasat uppatimini fasteqqatitassaraluani katatsittarpai. Taamaasilluni iluatsinngitsoorpaa. Taamatut kussanngariartornermi, kussalernermi imminut kiveriaatigisussaagami. Imminut kiveriaatigaluni aamma oqinnerusutut ittarpoq. Makilernermi. Uani qajaasaarneq ikusaannarmik. Uani pakassummillu. Soorlumi kukkusumik paarilaaraluarpoq. Ila. Talia illuatigoqqissaarpasikkaluarpoq. Uani malunnarpoq timip qaqinngitsuallinnaaq qanoq assoroornertigisoq. Taava sungiusaasuata naqqippaa. Allunaasaq illuatigoortittoorsimagaa. Tassa ulluinnarni sammisarivinnagit aamma taamatut kukkuluttorneq pisinnaasarpoq. Qajaasaarneq. Pakassummillugu naluara ingerlanniarnera suli. Aap. Soorlumi pilersaarutigigaa. Aap, tassuuna tigummisussaagamiuk. Aamma. Eqaalluinnartarput taamatut sikikannerlutik allunaasaq tunumilittoq. Uuma tunumut tassami allunaasaq uiarullugu periarsinnaasut eqaassutsimik nukittassutsimik takutitsisarput. Qajaasaarneq qallunaat aappaanaatigullugu. Taanna tunumuinnaavoq. Allunaasaq tigumminnginneqartoq. Tigummiinnarlugu, tassaniitiinnarlugu qulaanniartussaagaluarpaa, kisiannili pillukaattoorpoq. Aamma tassaniiginnarpoq kussanngaalernermi imminut kiveriarnissaq saniatigullu. Allunaaq aappaa tigummineqanngitsoq aamma sequat ilaatungaani qanoq taasarnerpaat. Tassunga aamma paarineqarsinnaammat allunaaq aappaa. Taava periaruni iluatsisinnaavara imminut kingullualaarluni. Periaruni. Tassa oqaluttuatoqqat aallaavigalugit allunaaqattaarnermi taasarpaat. Massakkut allunaasariaqattaartalernikuuvugut. Aap. Kisianni qanga taamatut allunaaq amiusoq atorlugu unammiuaartarput. Tassa tusarsaasarpoq unammilluinnaleraangamik allunaaq orsorterlugu peqqattuinnanngorlugu nukiit annerpaartaat atorlugit allunaat eqilluarlugit quaassinnaagunnaarlugit unammisarput. Tassani angutit unammiuaavilernerinni pikkunartarsimassaaq isiginnaarlugit. Ilumut. Taamanikkut. Aammalu eqitsisinnaanerat sakkortusarsimassapput. Assut. Taamaalillutik. Soorlu takusarparput eqittamik Dini Gamesikkunni unammisut. Aap. Eqittatik orsorterlugit. Aap. Tassa allunaaqattaarnermi aamma taamatut allunaaq orsorterlugu. Aap. Peqqattuinnanngorlugu pisarsimapput. Aammalumi unammisuulluni pikkunartarsimassaqaaq taamanikkut. Ilumut. Suna taama peqqattuinnanngoraangat qanoq oqimaat. Assut. Uanga takorlooruminaatsilaarpara tassami. Ulluinnarni ilaa massakkut puisi tikka naammanneq ajoratsigit. Taamanikkut immaqa ulluinnarsiutigalugulu soqutaavallaarsimanavianngikkaluarpoq. Ima. Tassami uanga takorlooruminaatsippara taamatut pinnguartut. Ja oqaluttuatigut sakkortorpasittaqaat. Assut. Aajunalu Ungaaq Tobiassen. Tobias, aajuna saniani. Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Timimi oqimaassusaa ilallugu taskimi 10 kiilomik nammattagalerluni makeriaatsit rajaasaarnermiittut ilaat makerialerpaa. Tassani nukiit allarujussuit aamma atorneqartarput. Timip artunngisaa ulluinnarsiutigisarput. 10 kiilomik ilallugu periutsit nukiillu allat atupallanneqartarput. Immaqa tassaniissinnaasoq aamma ukiut naallugu allunaariaqattaartarsimanngikkaanni assatigut qaattorneq aallartissinnaasarpoq. Suu. Timi oqimaassuserinngisaq nammallugu periarnermi aamma assannik malunnartaqigami. Suu. Unnakkartarpoq. Ja. Qaqiniarnermini ajornakusoortoq malugeriaramiuk soorluuna oqimaaluttani peerniaraa. Tassa Ungaap 18 minutsit ilanngerlaareerpai piffissarlu 30 minutsit iluanni piginnaasumik takutitsisussaapput. Taanna pereeriarpat Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq tullinnguuttussaavoq. Iluamik paaseqqissaannginnatsigu ukua inuusuttut angutit 18-19 ukiullit periareerpata kikkut periarumaassanersut. Ilimagisinnaavara arnat 35-ni 49 ukiullit tullinnguukkumaartut. Niviarsissani 18-19 ukiulinni peqataasussaq uninnikuuvoq. Aamma parrunnermi takusaqattaarparput ingerlaaqatimi akornanni ajunngivissumik sukkassuseqarluni ingerlaartarnikoq ullumikkut Vivi Kleist Qaqortuminngaanneersoq allunaaqattaarniarnani aalajangersimavoq. Ungaaq Jakobsen nammassaariarpoq tunngalluni. Tunumut siumullu ingerlattarpaa taanna. Ala. Ala. Misileqqissinnaavaa, misileqqissinnaalernikuuaa. Tassa siunnersuut taanna ingerlanneqarnikuuvoq misileqqissaannaanermut tunngasoq. Periutsinik qaangiiginnartarneri amerlarullaarsarinarsigami. Taamaasilluni siullermiiginnavilluni itigaruniuk. Nå, eqqarsartalersinnaanera aallaaviginerullugu mianersuullugu. Nå, taanna, taama taanna periutsi sissiaq pigiinnarneqassappat misileqarnerartaarput taava. Taavalu minutsilersorneqartarlutik. 30 minut iluanni periarfissaalluni. Suu. Tassa periartuusumut tamanna akisussaaffinngortinneqarnikuuvoq, misileqqissinnaavaa kisianni nalunngikkuniuk sapivillugu aamma qaangiinnarsinnaavoq. Aap. Kisianni tassa malittarisassat aallaavigalugit unammissutit inniminngaanniit 77 tungaanut alleriutaartussaavai. Aap. Ikerinnarminngaanniit aallartittoqarsinnaanngilaq utimullu kingumut periagassat uteqqinneqarsinnaanatik. Ingilluni issakatsiarluni. Ingilluni uninngallunimik aamma oqimaanneruvoq. Timi issakatsiartillugu isukkarnera, timip nakkarnera, sakkortunerusinnaanera paariniartussaavaa ingattaaq. Aap. Aana qangatut tukimut ingilluni siumut tunumullu ingerlanniartussaavaa. Tassani aamma nukiit allaanerulaartut atorneqartarput. Ingilluni uninngalluni aamma allaanerupput. Aap. Uani nukiit atorneq ajukkat. Illuanut saariarnermi qanoq atussanerlugit nalugaanni kisianni tassa nakkarluni. Aap. Suu. Nukiit saneraaniittut, saneratsinniittut imatut atorujussuartanngisat. Nukkassarnermi aallussilluaraanni ajornanngitsuaranngortarput soorunami nukiit sungiusarneqariaraangamik. Inuup qanoq aqutsinerlugit ilisimalluinnalertarmat. Tassa ukioqatigiiaat ullumikkut unammisut ikittunnguugaluarlutik. Piffissap halv timep iluani unammisinnaanini ingerlakkaangamiuk piffissaq tallisuuseruusisarami allatut ajornartumik. Aap. Imatut allunaarattaarfiit amerlipallanngikkaanni ulloq sivitsorsinnaalluni. Unnuttalerlugu. Suu. Tassa siornatigut eqqaamasarparput silami unammisarallaratta allunaarattaarfik ataaseq atorlugu. Taamaallunga unammisut 20.934 ukiullinni unammileruttorlunga misiginikuuara ullaassakkut pingasumeriartornerani unammillunga. Tassa unammersuarnerit ulloq naavillugu ullaarnganiit unnuaanut ingerlasarnikuupput kisiannili siornatigummi aamma allunaarattaarnermi minutsilersuutitaqarnikuunnginnami. Aap. Inuup nammineerluni aquttaramiuk. Ja. Suna periarusunnerlugu. Ungaaq Jakobsen kisitsilluni periarpoq. Tassa illuinnarmini imminut qanganitsittukasivoq. Ja, talerpimminik soorluuna pointit annertulaat pissarsiarigai. Talerpimminik periariarami saamimminik periassaaq. Pissanganassaaq talerpimminik nivingangaatsiarnini saamimmiit qanoq allannguisinnaatiginera. Tassa ikusini assamminut ilisussaavaa nivinngarlunilu, nivinngarpoq. Taanna 5 sekundit siulliit nivingasimaguni 1 pointimik naleqartarput. Aap. Taavalu 6 sekundit, taava 7 sekundit, tassa taakku 1 point, 2 point, 3 point alliartualertarput. Periartut ilaanni takorusunnarsinnaassaaq sivittajaamik nivingasut. Aap. Assersuutigalugu 20 sekunderaanni tassa imaappoq. 25 point. Imaluunniit 15 point. 15 point. Pissarsiarineqarsinnaavoq. Pointerpassuupput. Ilumut. Eqqarsaatigalugu, angutit ukua 18-inik 19-inik ukiulinni 30 minutsit iluanni pinngitsoorani 50 pointi amissaava. Ja. Pointinnassaguni imaluunniit angusaqassaguni. 20.934 ukiulinni. Aap, taakkua. Aap. Taavalu 18-iniit qummut taanna. Aap. 50 pointi. Tassani soraara. Imaluunniit tassaniippoq. 50 pointersimasussaatitaanera. Ukua meeqqat ullaaq ingerlasut aamma killeqarput. 10 point angusussaavaat qulit 12 tikillugit ukiullit. Taava 13 14 ukiullit 30 pointi. Tamakkua ukioqqortusiartorneq aallaavigalugu pointit angusassat alliartortinneqartarput. Tassani qulakkeerneqarluni, assersuutigalugu 2 pointiinnarluni ataaseq periapallariarlugu tassa. Aap. Taamaaliunngittaqarniassammat angusassinneqartarput. Uani malittarisassani allaqqasuni. Aap. Tassa 20.934 ukiullit 50 point minnerpaamik pissarsiarisinnaavaat, tassami pissarsiarisussaavaat. Aap. Taava meeqqat nukarliit sisamani arfinilinni ukiullit piumasaqaatitaqanngilaq. Arfineq-marlunninngaanniit 12 ukiullit meeqqat 10 point, minnerpaamik 10 pointerunik taava angusatut nalilerneqartarput. Taava arnat 15-ineeqqummi ukiullit aammalu meeqqat niviarsiaqqat nukappiaqqallu angajulliit 13-ineeq 14 ukiullit minnerpaamik 20 point. 15-ineeq 19 ukiulinni 30 pointiusarpoq. Yes. Soorlu assersuutigalugu Unga Jakobsen massakkut periagai. Tiguinnarlugu assaavissaartillugu pallortillugu nerfallartillugu. Siumut makikkuniuk 3 pointimik naleqarpoq. Tunumut makikkuniuk 2 pointimik naleqarpoq. Taava una massakkut periarniagaa tiguinnarlugu assaa attuutillugit. Siumut makikkaanni 4 pointi, tunumullu 3 pointi. Taava takuneqareersinnaavoq pointinik katersiniarnera piusartoq. Taamaalilluni 30 pointi sinnersimaguniuk aatsaat Rana Kattuffiata medalje tunniuttagaa pineqarsinnaavoq. Aap. Tassa angunngitsoorsimagaanni assersuutigalugu 29 pointilluni naammassigaluaruni. Tassa ukioq manna malittarisassanut inuuttuulaarluni. Aap. Ujaminnanngitsoorsinnaavoq. Aap. Unga Jakobsen pallortillugu illuttut tunumut. Ja. Tassa aamma uani allunaartarnermi sillimaniarneq eqqarsaatigalugu taavalu unammisup nalersalinnginnissaa aallaavigalugu ikiorteqartarput. Nalersartoorluni aperiaannagaqarsinnaajuaannarpoq, nå, qanoruna ilinniartunga. Oqaloqatigiissinnaapput sungiusaasunilu qanoruna iliorniartunga. Oqaloqatigiissutigineqarsinnaavoq. Una takusinnaavoq inuusuttuaqqani aamma taanna ingerlanneqarpoq. Eqqaani sungiusaasoqarlutik, ikiorteqarlutik. Ajutuussagaluaruni sukkanerpaamik ikiorneqarsinnaanera aamma tassunga sillimaatigalutik. Tassa uani ukiuni arlalissuarni allunaartarnermi unamminerni silami unammisaqarlaratta. Ikusiiarnerit, nukinnik ajutoornerit pisarnikuupput, taamaalilluta ikiorneqarnissaq sukkasoorujussuarmik ikiorserneqarsinnaanissaq pisariaqarmat sillimaffigisarparput. Ilaatigut aamma soorlu taamani sialualaartoq imaluunniit putsertoq. Sila nillasuttoq. Allunaariartartarpugut. Suu. Massakkut iluaqaaq halli iluani. Assut. Kialaaq nukiit sianigalugit atuarisat pitsaanerit. Aap. Pigisaleratsigit iluaallak. Assut. Qujanavippoq timersortarfiit taamatut paasinnillutik baanimi ammaassinerat. Assut. Assorujorujussuaq qajartornerup iluani iluaqutaappoq. Assersuutigalugu siornatigut ikittuaraannguit sassartarnikuupput sila siallertoq, uniinnarnerit taavalu anorlerpallaalernera pissutigalugu tujormivallaarluni arlaatigut unamminissaq nakornanngivissarsinnaasarneq. Aap. Tassa maluginiarnikuuara ukiuni kingullerni 30 minutsit taakku tunniunneqartut tamarluinnarmi atorniarsarisalernikuuaat. Suu, aamma illup iluaniinneq malunnaqutaavoq taamatut 30 minutsit tamakkeqqissaarlugit periagassat periarneqartarnerat. Suu. Tassa Ungaap aamma 30 minutsit tikilluinnalerai takusinnaavara. 25 minutsit sinnereerpaa, 30 minutsit tungaanut ingerlavoq. Dommerillu taakkua nakkutigiartuaalertussaavaat. 30 minutsit tamakkerniariarpagit kunitsinneqassaaq. Taava piareersimasussaassaaq. Carl Johan Thomsen. Yes. Tassa uani Ungaap periagassaq nusuinnarlugu. Periarpaa. Kulluni atornagit. Tigummiaani qallunaassamut nerfallartillugit. Nusuinnarlugu kullut paarlatsillugit assaat nerfallartillugit. Uani Ungaap massakkut perialerpaa assaat paarlatsillugit. Tassa imaappoq assanik krydsertussaavai. Makeriarnialerunilu inuttaata imminut nivinganermini aquttussaavaa. Timini krydseqqanermini pillukakkiartussannginnami. Taavalu taanna suliariutigalugu nissuni qummoorniartussaavai. Qallunaasaq qaangerniarsaralugu. Taavalu aamma siumut taamatut timini kryds tassami. Illuanut saanngiartunnginnissaa suliariutigalugu qummooriarluni. Qallunaasaq qulaanniartussaavaa. Ajornartorujussuupput ukua periutsit. Tunumiut allunaarittaarutaat tassami eqqunneqarmata. 90-ikkut ingerlalaannguarnerani. Assorujorujussuaq pikkugineqarnikuupput. Periutsit taama namaviaarnartigisut. Tunumi taamatut imminut unammiuaarlutik. Taama sakkortutigisuni nassaarsinnaanerit. Aallaavigalugu. Tupinnaqaat tamakkua nassaartarsimanerit assut. Timi tamarmi atorneqartarami tamakkuninnga periagassanik periarneqaleraangata. Tassa eqqaalaarsinnaavara Ungaap aamma uku periagai. Nappakkat imaluunniit. Tigummissarluni. 12 centimeterit. Tamakku aamma allunaajunikuupput. Tassami orsillit. Taamatut periarniarnerminni tallisillugu qummut qulaateriagassaq qummut portusiartuaartillugu nukinnik allanik pisariaqartitsisut aamma. Pilersinneqarnikuupput. Ima, tassani tigummissarlugu periarneqartartuni nalunngisaqarama aamma inuusuttuullutik Tunumi najugaqartartut tassami oqaluttuartut arlaqartarami. Taava inuusuttuutillutik tamakkuninnga tigummissarlugu ammalortuliornatik kisianni qallunaaq sukangasumiittillugu ammuinnarpaaralugu periarneqartarsimasut. Tassa periutsit allanngutsaalioragaluarlugit, periusaat allanngulaarlugit, ajornannginninngulaarlugit, periarfissiinerit ingerlanikuupput allanngoriartuaarlutillu aamma. Kisianni massakkut periutsit pigisagut taakkuupput. Ukiuni kingullerni aalluttagut. Tassa maluginiarnarpoq 30 minutsit tallermagit Ungaaq Tobiassen suli kisinnaagaluarpoq unitsinneqarpoq. Ungaaq Jakobsen. Ungaaq Jakobsen, tai. Oqarasussaaqqalunnginnami. Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq ukioq manna qasungasumi sukangasumillu allunaarittaarnermi ingerlappaa. Pissanganassaaq unammisaata Karl Johan Thomsen qanoq unammillerumaassaneraa. Aap. Taanna piareersarpoq. Karl Johan Thomsen. Normini tigoriarlugu. Dommereqarfimmukartussaavoq, dommereqarfimmi kisitsineq naammassippat minutsit nutaat Karl Johan Thomsenimut tunngasut aallartinneqassapput. Tassa eqqaallatsiallattaavarput tiinteqilaamiissimanerput, Pikkilu ajartartut ingerlanerini. Tassani aamma allunaarittaartarfik alakkarparput. Tiiteqilaap Maani kangiatigikanniani illoqarfiup iluani Qoorup, Quppaq. Tappikani sukangasumik allunaalartarsimasaat. Takuarput. Taamaasilluni tassunga Quppamut timip naammagiaqqangajaataanut imatut avalitserfissaqanngitsumik massakkutut uani allunaartarfimmittut nerututiginngitsoq. Tassa qulaassisaarnermini Quppap iigartai attornaveersaarlugit makeriaatsinni allunaasaq qulaanniarnera ingerlattarsimavaat. Tupinnartorujussuupput iluamik tikillugit taamatut allunaartaarutinik nassaassarsiorlutik periuserisarsimasaat takorloornarnerini pikkunartarpoq. Uani tassami tikivillugit uani taamaaliortarnikuupput takullugit ilumut tupinnaqaaq. Taavalu nivinngaaraangamik tassa nivinngartarput allunaasamut. Taakkulu periagassat tulleriiaarlugit ingerlattarpaat nunamut tunngiullutik imminnut nivinngatiinnavillutik. Taamaalillutik nukiit 100 procentimik atorlugit tassani nivinganerminni tulleriiaarannittarput. Tassalu taava imaappoq tassunga iigartaanut attuuttut imaluunniit nunamut aqqartut tassa taakkuusarput unittut tassa unammeqqissinnaajunnaartarput. Taamaasillutik sivisunerpaamik tassani allunaartarfimmi nivingasinnaasoq tassa taannaasarpoq pissartaq. Tikillugit oqaluttuatoqqat taamatut utoqqarniit tusarlugit misigissutsit aamma allaasarput. Taavalu taanna uummateqarneq qajamut aallartakkatsinnik isiginnaartarneq soorlu kissasserneqaannartartorluunniit. Ukua aamma allunaariaqattaartut Tiilerilaaminngaanneersut aamma uanga nammineerlunga pissangaginikuusimavakka qanormita sungiusarneqartarsimassappat. Pinngitsooratik aamma inersimasortamininngaanniit inersimasortai immaqa ilisimasaminnik ingerlatitseq-. Tassami. Immikkut peqarsimassapput ukunani listini ilaanngitsuni. Immaqa assinngusut. Pissangaginikuuakka. Aamma piginnaanilissuusimassapput taakku. Tassa tikillugit aamma eqqumiipput. Tassami eqqumiinngillat, ataqqinarput assersuutigalugu qajaq tinitseqilaamik taanna ajorparput. Taqqimminngaanneerput. Tassa tappikani kangiatungatsinni qajaq atorunnaarneqarnikuuvoq. Taamaasilluni atuleqqissappat nutaamik atserlugu ingerlateqqinniarunikku ingerlateqqittussaavaa. Taanna periusiat pikkunartoq takuarput. Qajaq tinitseqilaamik atsissagunikku naamik qajaq atorunnaarnikuugaluarpoq tassani. Taava nutaamik atsertariaqarparsi. Taamaalilluni taqqit tinitseqilaaq maanga takkuttarpoq. Peqatigiiffiit aamma taqqimmi ateqarpoq. Tassa isumaqarluni qajaq. Nammineq oqaatsitik taaguutaa malillugu. Taqqit. Qajaq. Aamma taanna pissusissamisoorpoq. Suu. Tassa utaqqivagut dommerit. 18-inik 19-inik ukiulinni naliliisussat dommereqarfik utaqqivarput. Uanilu piareersimaqqissaarpoq Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq periassalluni. Tassa uani naliliisartut aamma paasinartumik issiakatalertarput, taamaalillutik aamma nerilaarnissartik, qasuersaalaarnissartik aamma pisariaqartilluinnikuuilaartarput paarlatsissaanillu ujartuipallattoqartarluni. Eqqaasinnaavara allanngorartaarnermi dommeriulluni periartup qanilluinnarnerani sukataaqatigalugu nukii aamma atorneqartarmata isiginerani tamaviaarnerani misigilertarpugut tamaviaaqataalluta. Aap. Taamaalilluta aamma sunniorneqartarluta. Tassa. Timi maluginngitsuulaarluni immaqa assoruulaartoq. Assoruulaarluni. Aap. Isiginnaaraluarluniluunniit assorooqataaneq malunnarsisarpoq. Aana angutini 18-19 ukiulinni dommerissatut sassartippaat Amerikaminngaanneersoq Top Side. Top Side nunarsuaq tamakkerlugu angalasimavaa allanngorartaarnerup qanoq periuseqartoq. Pigineqarnera angallallugu. Piffiit ilaanni allaat aningaasarsiutigalugu tassami angallallugu. Ilinniartinneqarusuttut akiliisarput angalanera akilersiuk ineqassaanga nerisaqassaanga taava ilitsersuutissavassi. Top Side Qaannat Kattuffianni peqatigiiffinnullumi tamanut nunarsuarmullumi allamut sunniinikorujussuuvoq, qujanartorujussuuvoq taanna. Suliarisinnaanngisagut suliaralugit ingerlanikuuvoq. Kisianni tassa inuttaq oqaloqatigitsigarakku 60 sinnerlugit ukioqalereerami oqallattaalersimavoq ilissili. Ingerlatsisuusussaavusi ilissili. Uanga oqaluutsigaakku nammineerluni aamma eqqaavara. Puisit amii soqutigalugit. Imaat. Sulissutigerusulersimagaa Amerikami eqqunneqartalernissaanut sulissuteqarusulluni. Nammineq naatsorsuutigivaa soorunami ingerlaannaq tamakku anguniarneqarsinnaanngitsut kisianni. Naalakkersuisuusunik Amerikamiittunik aamma immaqa allatigullu ammaassiniarnerup tungaatigut ajornakusuussasoq. Kisianni Amerikamiunngooq tassa soqutiginnik puisit amiinik ingammigooq tassa qajartortartunik tamanik misilikkusukkaat. Ja, Top Side. Aana dommeriulluataarluni aallartippoq. Aallartippoq unammilluni Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Maluginiarpara isigilluaqqissaarlugu periusiat tamaat malinnaaffigalugu ingerlasoq. Karl Johan Thomsen unammissutit pingajuat aallarteriikatappaa. Peqqullugu. Peqqullugu. Soorluuna aallartinnera Ungaaq Jakobseniminngaanniit sukkanerulaartumik periuseqarniarulertoq. Tassami unammisuugami, unammisani takoreeramiuk qanoq periuseqartoq. Angoriassallugu soorunami sulissuteqarsimassaaq. Aap. Aamma malunnarpoq nammineq aamma ilisimaareerpasikkaa uku tulleriiaarnerit malillugit. Oqarianngitsulluunniit tulliit periartaramigit. Suu. Malunnarpoq Karl Johan, ai, aamma katuttoq. Takkajaalaaraluarluni aamma imminut nappassinnaalluarpoq tunuussinermi. Aap, iluatsippaa. Tunuussinerup tullerivaa makisermillugu tullerivaa niaqoq illuttoq qulaallugu. Taannalu periarniarnagu aalajangersimarpasippoq. Massakkut palluussineq. Talli illuttut niaqoq qulaallugu. Taanna aamma palluussineq immikkut marlunnik akuerisaaffeqarpoq, allunaasaq nissumi iluatigut nerngullugu ingerlassinnaavaa. Kisiannili aamma silataatigut massakkut Karl Johan Thomsen ingerlataatut ilusilerlugu aamma ingerlassinnaavaa. Nissut sukkulluunniit nermuteqqagaluarunik tassa palluusseqqavoq. Taamaasilluni ajornassusai illuanullu nermussigaluaruni ajornassusaat taakkuupput. Timaataat qimaassutit timinik Unammilligassutsit sakkortussutsit taanna. Taava singernarmillu nissut avammut siaarlugit tullinnguuttussaavaa nissut tutsillugit. Maluginiarnarpoq Kaaliuaat assut piareersarluarsimasoq. Aap. Niuni tulaatani illuanut nikisinngiillugu periagassat tamaasa periaqattaarpai. Illuinnarmik. Illuinnarmik. Maluginiarpara talini allaasamut aamma nermuppaa assaa. Ja. Nukik. Allunaasaq nissumik peqiteqqanera, nermuteqqanera assilillugu taliminik nermusseqqavoq. Naa, illuanut artortooqaa. Naluara misileqqinniarnera. Nå, tallimik aappaanik nivinngariarluni. Oqimaappallaarujussuaqaaq. Aap. Karl Johan Thomsen. Illuttut. Makitai assut timimigut piareersarluarsimanera malunnarpoq. Kimmimminneq. Kimmini katatsinngivillugu ingerlappaa. Aamma attanniarnera pikkunarsinnaasarpoq kaajallanniarnermi. Kisiannili tamaasa iluatsillugit. Kimmimminneq pereeramiuk qajaasaarnermi periutsit to, fire, seks, otte. Arfineq-pingasut assigiinngitsut ingerlatipallassavat saamimmut talerpimmullu tallinik paarlaateqattaarlugit. Tunumut siumut periartussaavoq. Pakassammillugu siumut tunumullu tallimik illuanik pakassumminnera paarlaateriarlugu aamma siumut tunumut. Sukkasoorujorujussuarmik ingerlaniarluni aalajangiusimanera pissanganarpoq qanoq sivisutigiumaarnersoq, tassami allunaarittaarluni. Tassami allaasami ammut nakkartaalernermi sukkasoorujussuarmik nukiit amerlasoorpassuit atorneqartarput. Aap. Taamaalilluni kiagunneq aamma takkutereersimarpasittoq malunnarpoq. Kissassimaalersimassaaq. Ja. Tassa allunaarittaarnermi ingerlapallannermi nukiit assigiinngitsut amerlasoorparparpassuugamik atupallattaalernerani kiagunneq taavalu nukinnik atorneq ajukkanik atuilernermi nukinnik qasilisoorneq, assanik aqutsiniarneq, assanik eqissiteqattaarnermi allunaasami, puseqattaarnermi, nakkaqattaarnermi nukiit sukkasoorujussuarmik amerlasoorujussuit atorneqartarput, taamaalillutik timi allaat atorniarnera nalunarsiartortarpoq. Nukiit ataqatigiissinniarnera qaratsallu eqqarsartariaatsikkut ingerlanniarnera nukitsigut qasiliallannerni allaat imaqarput, taamaalillutik anersartarniarneq taavalu qilalersinnaaneq sukkasuumik aamma tassami pinngorsinnaallutik. Topsidepassuppa Kaaliuap oqimaalata atorniagaa. Imaqaana arlaatigut innarlulaartoq. Taakkua nammattakkat oqimaalutaarineqartartut. Taava peqatigiiffiit namminneerlutik nassatassarivaat malittarisassat malillugit. Taava ilaatigut qujanartarpoq. Peqatigiiffiit imminnut ikioqatigiileraangata. Soorlu immaqa aatsaat qilernissaanut ajorsimasoq. Allaminngaanniit imaluunniit aana ajorpasinngitsut. Aana allap. Imaluunniit peqatigiiffeqaat Ilulissat. Taamaalu taataa ateriarlugu. Periagassat tullinnguuttut. Qajaasaarneq usiagalerluni makinneq. Tassa timip oqimaassusaa 10 kiilomik ilallugu. Makeriuseq. Pointi aamma iluatinnartaramik. Taama. Pointerujussuaq aamma taanna, 7 point. Periarneq ataaseq 7 pointi. Taava periagassat sisamat iluatsikkaanni tassa ingerlaannartumik 28 point. Aap. Sukkasuumik. Aarusunnartarami unammisartuulluni. Aap. Pointinnanniarneq, taavalu illoqarfimmut iluaqutaaniarneq. Tamarmik attuumassuteqaramik qajartornerup iluani. Ataasiakkaarluni angusat. Peqatigiiffittut angusatut aamma sunniuteqaleriartortarami unammersuarnerit naggataanimi takusarpagut. Illoqarfikkuutaartumik pointinnannerpaat imaluunniit kuultinnannerpaat. Pissarsiassaqartarmata nuna tamakkerlugu. Karl Johan Thomsen usiagalerluni. Makinngitsuugaqarpoq. Taamaalilluni oqimaalutaqarani iluatsittakkani usiagaqalerami iluatsinngitsoorpaa. Uanimi pakassunngikkuni. Soorluuna illuatungaanut iluatseqqaarnerulaaraa illuanut ajornanngitsunnguamik. Tigusilluni makinneq qaangiinnarsimarpasippaa. Aap. Tassa usiagalerluni aamma tigusineq. Allunaasat illuttut tigummeriarlugit. Puseriarluni. Allunaasami tigumminnittup aappaa iperariarlugu tiguseriarluni. Makinneq qaangiinnarsimarpasippaa. Taamaalilluni periagassat tulliuttunut ingerlaqqilluni. Allunaap aappaannaa tigullugu. Aana tigusineq. Ingerlappaa. Tassani nissut nukii sakkortuumik unammissutaaleriataartarput. Tallit nivinngassutaasup aappaa iperariarlugu. Seeqqut imminnut tutsillugit allunaasaq kiggigullugu. Imminut noqinniartussaavoq sakkortulaartumik. Una aamma eqqaamaniarpara iluarisamunngornikuusoq. Pusikkuni tiguseriarluni. Arlaannut makissinnaanngornikuuvoq. Kisiannili una ukiorpaalunni allunaartaarnermi ingerlatsisarami illuanut kinngoriarluni, illuanut makittarpoq. Kisianni kingullermik ataatsimeersuaratta iluarisamut tassunga ikkunnikuuvoq, makeriuseq, tiguseriuseq, illuanut kinngugaluaraanniluunniit tiguseriarluni, keeriarlugu, illuanulluunniit makeqqikkaluarluni tassa taannaavoq pointeqaataasussaq. Taava uani soorlu usiagaleqqeriarami ilimanarsisoq usiagalerluni aamma tigusiniarpoq. Assorsuaq imminut oqigivoq. Suu. Unga Jakobsenimut naleqqiullugu anginerugaluarluni assut allunaaratta aallaqqissimalinnarpoq. Qajaasaarneq usiagalerluni. Makinneq 10 kilo. Massakkut usiagalerluni tigusilluni makinneq ingerlatilerpaa. Tanja Olsvig tigusassaanik ikiorpaa. Tassa. Timaa oqimaalleriarami makissukkuminaassisoq takuarput. Ilunnaataasimassuaq aamma taanna una nutaarsiassat ikkunneqarnikoq pakassummillugu usiagalerluni. Malugereersimassavaa assamminik. Tassa pissanganassaaq Karl Johan Thomsen naammasseriarpat kikkummitami tulliullutik aallartitinneqassappat. Imaassinnaagami arnat utoqqasaat aallartinneqarsinnaasut. Karl Johan Thomsen. Assakaasoruna? Aap. Aap. Tallimariarluni qipineq. Uterlugulu. Aap. Tamakkiliippai. Aap, qajaasaarnerit amerlallutillu pointeqqortuamik tamakkerniartarneri. Aamma iluaqutaasarput. Qajaasaarnermut periartilluni. Pointerpaalussuupput. Suu. Tassa eqqaarusunnarsinnaavoq qajaasaarnerinnarluunniit makileriarlugit tassa pointit angoqquneqartut angusassaapput. Aap. Pointeqqortoqigamik. Ii. Taavalu sapernarnerpaajunitik kisiannili sungiusarluarsimagikkaanni aamma sapernartorujussuullutik. Aap. Ingilluni tallitsiarlugit ulinneq uninngalluni. Allanngortussuussaaq issakatsiarluni. Nukiit uninnganerminngaanniit issakatsiarnermut aamma isukkarnera nakkarnermut sakkortunerusarpoq. Taamaalilluni uumalli periartut takutitai allaanngivippoq ajornanngitsuarami. Aap. Taanna una allunaartarnermi nutaatut ikkunneqarnikoq tukimut ingilluni. Nukiit aamma allarujussuanngorput siumuinnaq issianerminngaanniit tukimut ingeriarnermi. Aamma takutippaa. Soorlumi aatsaat takuippoq iluatsinneqartoq. Aap. Karl Johan Thomsen assut nukittuuvoq. Ala. Ala. Malugisinnaarput. Siumuinnaq ingilluni. Ajornaqateqanngitsumik makikkaluarlugu. Aap. Sannilaannguarami. Taamaalilluni ajornarsivoq. Tassani uani eqqaarusussinnaavara naakkiaqattaarnermi. Uuma nukiit imaluunniit piniarnermut isitsiassagaanni. Sannernermi. Naakkiarnissami. Tusartarparpummi naakkiartartut sanimut naakkiartarnikuusut. Taamaalillutik piniakkaminnut sannereerlutik. Atortorissaarutitik attunngilluinnarlugit piniakkamut naakkiartarput. Taamaalillutik ukua nukiit atorneqartartut. Sanimukanneq, tukimukanneq. Aap. Atorneqartartut, attoqallanneqarput. Taamaalilluta nukiit pigiinnarneqartartut sungiusartarneqarnerit aalluppagut. Taavalu pitsanngorsartuarlugit suli. Timummita. Ja. Siumut iluatsittarpaa. Aamma tunumut. Tassa taamaakka. Qaqqinniagassaq. Aap. Timi tamarmiugami oqimaalluni. Kisiannili qangatut ingerlattarnikuusarput tukimut ingilluni. Timi illuanut. saatillugu. Taanna ajornannginnerulaarsorinarpoq. Sannerluni Tunumuaninngaanniit. Tassami timi allunaasarlu krydserlugu issiavik parnaartuussineqartarami taamaalilluni periagaq ilaatigut ajornaraluartoq. Ajornannginnerulersinneqarsinnaalluni balance eqqarsaatigalugu. Aajunalu. Ajornannginnerusumik makippai. Tassa timiminik allunaasaq akiorlugu. Ja. Ajunnginnerusumik tassa imminut attassinnaanngorput. Allatsikkumaaginnavipput, nunguliivipput. Anginersaat Tukimut ingilluni timi illuanut saallugu. Iluatsippaa tamaasa. Ingilluni tallit paarlatsillugit pinnagu tullianut ingerlaqqippoq. Qupaloraarsuusaarneq. Allunaasamut nikuilluni. Tassa nissuni imaluunniit isikkani allunaasamiikkunnaaraluartup taliinnarmini imminut suli allunaasaq qaaniissinnaalluni takutippaa. Nukik. Qivittuusaarneq. Ja, qivittuusaarneq. Siumuinnaavoq taanna. Ala. Misileqqissinnaavaa? Suu, misileqqissinnaavaa. Suu, qaangiinnarniarlugu soorlu aalajangertoq. Tassani nukiit tupinnartumik amerlasoorujussuit attoqqillanneqartarput qivittuusaarnermi. Ingilluni silaannakkut qangatasinnaavoq. Taamaalluni atsiisarneq tamakkuninnga kalaalerpalulluinnartunik. Iluatsitai qanoq sukkatigisumik allanngortitsisinnaajumaarnersut. Tiguinnarlugu assaavissaartillugit aappaa pallortillugu aappaa nerpallartillugu. Siumut Tunumullu talerpik periarlugu saamimmut. Imminnut nivinngariarluni makeriartarpoq. Tassani aamma immikkut aatsaammi maluginiarneqarsinnaassooq, imminut oqimaagilaarsimagaanni pissilaartartunik peqartartoq. Ja, tassa sapinngisamik imminut nivinngariarluni. Aqqutaa tamaat, teknikkia tamaaviat atorlugu kaajallaguttussaavoq. Aammalu Kaaliuaat soorlu taamaaliortoq. Malunnarpoq pissinnani. Taava illuttut palloqqatittussaassavai tallini assani. Tassa imaappoq assai palloqqapput allunaasamut. Taamaalilluni aamma nukiit allarujussuit atorneqarsinnaasarlutik. Tigummineri allanngujallanniariat. Periaraq ajornarsipallanngikkaangami arlaatigut innarlunnarsisarami. Pallortillugu siumut tunumullu tamarmik. Taakkua tiguinnarlugit qulequtaasut tulleriiaarlutik assaat tutsinneqartarput avissaartillugillu. Tiguinnarlugu assaat avissaartinneraninngaanniit assaat katillugit periarneq. Periakkap ajornarserujussuarnera sukkasoorujussuarmik malunnartoq. Aap. Taamaalilluni allunaasaq qulaanniarnera nukipparparpassuit atorlugit. Mikeriunniarsarineqalersarlutik. Uani dommerip qanoq ingerlassuseqarsinnaanera. Taavalu sungiusaasuusup imaluunniit unammisup ikiortaa suna periarneqarsinnaanera eqqartorneqarpoq. Soorluuna uani allattuivimmi siumuinnartai allannguuteqarneri, allannguuteqaqqittoqarnerani allanngulaarsimasinnaaneri ippigineqalaarpoq. Tassami pallortillugu siumut makinneqartoq ataasiaannaq neqarsinnaagaluaq marloriaqqinneqartarami. Taamaalilluni saamimmut talerpimmullu periarneq. Nanornisoorutaalerpasittoqqagami taanna. Aap. Marloriaqqissaanga, imaluunniit marloriassaanga, imaluunniit ataasiaannassaanga. Taanna eqqartorpasikkamikku. Taanna periarneqartartoq. Assaat nerfallartillugit. Oqimaappasittaqaaq. Assorujussuaq allaninngaanniit oqimaannerusarpoq ingammik siumut. Assaat nerfallaqqasut allunaasaq qulaanniarnerani paffiit atorneqartut, nukiit allat atorneqartut. Aap. Sukkasuumik periuseqanngikkaanni iluatsinneq ajornaqaat. Tassani aamma malunnarpoq kullut atorneqarnerit aamma apeqqutaasinnaasut. Assut. Ja. Pissanganaallaassaaq Kaali Johan Thorsenip attornagu tamakkua tikissanerai aamma nukittoqigami imaassinnaavoq arlaatigut pilersaaruteqartoq. Imaassinnaavorluunniit periagassat tulleriiaaginnarneri akueralugit tulleriiaariinnartoq. Aap. Nusuinnarlugu kullut paarlatsillugit, tassa imaappoq kullut imminnut paarlatseriarlugit sinneri nivinngaatigalugit aqutsissutigalugit. Kulloq atornagu periagassani siumut tunumullu aamma tulleriiaaginnarpai. Aap, paarlatsillugu assanik krydserlugit. Aappaa nerfallaqqassaaq, aappaa palloqqalluni. Tassani nukiit paarlagiutaapallanneri sukkasoorujussuarmik aquttariaqarpai iluatsissaguni. Nivinngariaruni timi illuanut saanniarsarilissagami. Assa. Ajornaquteqanngitsumik iluatsippaa. Pilussuuvoq. Timini assammini kusseqqasunik illuanut saakkiartortinngivillugu. Akioqqissaarlugu. Alligaasaq qulaallugu. Saami talerpik. Tassa Nikik. Kiillugu tullinnguuttussaavaa. Pissanganallarlugu tamakku pissaneraa. Uani nusuinnarlugu kullup paarlatillugit assaat katillugit. Norlumi pilersaarutigigaa aamma. Naamik kiillugu. Periarniarsimannguutsiaramiuk tassunga soorlu piareersartoq. Qanormita. Iluatsissanerlugit. Tassa allunaasaq keeqqaannavittussaavaa. Nivinngariarluni. Allunaasaq keeqqaannavillugu allunaasaq qulaanniarsarissavaa siumut. Aammalumi iluatsillugu. Tassa eqaatsuuneq, nukittussuseq, uteriissuseq tamaasa atorlugit iluatsippaa. 28 minutsit missaat ingerlakkaluarlugu suli nukissaqartutut illuni. Unammisuusoq ingerlaarpoq. Karl Johan Thomsen. Assorujussuaq nukittussusaa malunnarpoq. Immaqa oqaatigisinnaavarput. Ippassakkunni naatsumut maqittarlugu takisuumut parrunnermi assoroorluni sukataarluni. Tassa ingerlagaluarluni. Alligaaqattaarnermi nukiit suli atoqqissinnaalluarneri takutippaa. Ukulu parrunnerit aamma soorlu ippassaq takisuumik parrunneq aamma timimik atuingaatsiarpoq. Suu, ingammik ukua ukioqatigiiaani 18-19 ukiulinni unamminerini anorsaaluppoq. Taamaalilluni sangorunnerit misigereerlugit aamma unammisani Kuluk apunniuteqatiginikuuaa. Aamma. Wow. Kisiannili suli piginnaasanani takutitsiuarpoq. Alligaasaq qulaallugu siumut tunumut. Tassa sekundialugit qaangiuppata Karl Johan Thomsen. 30 minutsit piffissaqartitaasut naammassiussaassavaat, pissanganassaarlu minutsilersuut qanoq sumut killinnersoq. Taamaalilluni tulliuttut unammisussat aamma piareeriartuaarput. Massakkut periarpaa. Kiillugu tiguinnarlugu nerfallartillugu pallortillugu. Aamma taakkunuikkaajupput. Assorsuaq pointinik katersivoq. Illuatungaanut periarniarnermini angumersarpasilerpoq. Minutsiunnaalersimassaaq. Aamma paasinartumik Karl Johan Thomsen nukissaalatsiartarpoq. Aamma 30 minutsit nukiit assaat tallit timi tamaat atorlugu ilungersorami. Qasunera takkutilissaaq. Kisiannili assorujussuaq Karl Johan Thomsen assoroornini. Assoroornissani tamaat atorlugit periuseqarpoq. Taamaalilluni nukiit qasilialaarsinnaasut allunaasaq nukiit attoqillatai aqunnissaanni nalunarsigalugit tamaasa akiorlugit ingerlaarujoorput. Tigummissarlugu naanneq. Una naanneq 12 centimeteriuvoq. Talliartuartarpoq 12 centimeter, 22 centimeter, taavalu takinerpaaq 40 centimeter. Ja. Tassa ilimagikanniara. Ukua angutit naammassippata. Arnat utoqqasaat 35-49 ukiut unammisinneqarniarput. Pissanganassaaq parrunnerni siuttuusartoq Angerlaq A. Olsen. Ullumikkut allunaqattaarnermi Paninnguaq Olsvig Sipanta akuaatullu qanoq unammillersinnaatigineraat takussallugu pissanganarpoq. Aap. Tassami ilaatigut takoriataartaratsigit parrunnerni apuunneq naammagiinnarlugu ingerlaariarlutik allunaqattaalerlutillu. Tamannguat ajugaanissartik ilaatigut ilaasa anguniartarpaat. Aap. Naamik, 12 centimeter. Siumut iluatsippaa. Illuanik. Massakkut naanneq 12 centimeter assaat katillugit perialerpaa. Ila. Ila. Pinertuut angusarpaat 40 centimeter. Suu. Aamma tallip allunaasamik ammut 22 centimeter. Ungasinneruleraluaq. Aamma ajornartorsiutigineq qulaattarpaa suli. Tai. Imaassinnaavoq misileqqikkaa. Aamigooq. Taleq. Taamatut takissuseqartoq. Ekstramik 40 centimeterimik tallisaq. Siumut allunaasaq qulaanniarnerani assut nukiit amerlasoorujussuit atorlugit qulaanniarneqartarpoq. Nivinngagaluarluni. Ai. Ila. Naamik. Iluatsinngitsoorpaa, misileqqinniarpasinnagulu allunaasaq peerpai. Tulliuttut ilaat tikermik tigullugu. Tikiinnarminik illuanik nivinngariarluni. Tunumut iluatsippaa siumut itigariarluni. Assaap inuaasa tulleriiaarpai. Qiterlermik massakkut. Illuanik qiterlerminik tigullugu. Allunaasaq qulaattarlugu. Siumut tunumullu. Saamimmik. Talerpimmik. Mikileraq. Tunumut. Siumut unitseqattaarai. Tunumut. Unitseqattaarpai. Pointinik katersissaguni aamma sapinnginnerusaanik massakkut. Tulleriiaarpasippai. Assaa mikileraannarmik. Imminut. Kaajallagutsittaarpoq suli. Assut torrappoq ulluni siuliini parrunnerit pikkunartut tulleriiaaginnarlugit ingerlareeraluarluni. Allunaaqattaarnermi aamma suli Taamatut suli sukalatigaluni ingerlaarnera pikkunaq. Pissanganassaaq siunissami aamma 20.9.34 peqataasaleruni qanormita angusaqarpissaaq. Ila. Tassa inuusuttuutilluni tamakkua iserfigilluarsimagaanni 20.9.34 ukiulinni unammisassat pikkunartut aamma ilagilersinnaavaat. Piukkunnaateqarpoq. Nallermillugu. Assaat avissaartillugit. Minutsit atuassarititaasut qanillinerini kingullerpaatut piariarneqartartut angumeriarneqapallattartut ilaat periarpaa malunnarsiorlu minutsit killigititaasut naammassiliivissimannguatsiarput. Yes. Dommeri aappiarpalukkami naluara una kingulleq periakkani iluatsinneraa. Kisiannili qularnaatsumik oqaatigisinnaanngorunarparput 18-19 ukiulinni ajugaasuussaginnarsivoq Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Nummer to-ngussallugu Ungaaq Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Massakkut angutit inuusuttuaqutit. Ukua tullinnguuttut eqqaallatsiarpagut arnat 35-49 ukiuttut. Pissanganarpoq. Ukua parrunnerni inorsalaartartut ullumikkut ajugaariarsinnaalertik qanoq pilersaaruteqarfiginera takussallugu unammileruni. Taakkunani allunaariartartuni uanga ilisimasakka naapertussagukkit. Angusarissaarsinnaapput imaat. Ilagivaat Paninnguaq Olsvig. Allunaariartarnermi aamma pikkorittarami. Suu. Tassa eqqaamasarpara, siuttut imaluunniit allunaariartarnermi pointit annertuut pissarsiarisarnikuugaat 20.9.34 ukiulinni unammisarallarami. Taamaalilluni siuttut pingasut akornanniilluartarnikuusoraara eqqaamasara malillugu. Taamaalilluni pissanganassaaq, Angerlap oqaloqatigisarnerani paffimmini ippinngiatornera uani allunaariartarnermi qanoq piginnaasaminik qanoq aqutsilluartigiumaarneq. Uani Paninnguaq Olsvig naluara piareersimanngitsuulaaqqanersoq kisianni Sapaatsa. Akkurat piareersimaqqunneqarpoq. Uani massakkut Angerlaq A. Olsen dommereqarfimmi ikiuuttutut inissisimanerani periaqqussillugu annuisinnaarpasinngikkallaramikku. Aap, ukua maanngaanniit takusinnaavagut Paninnguaq Olsvig. Kiisalu Sipaansa akkurat piareersimasut. Pissanganassaarlu kina siulliulluni. Soorlu Paninnguaalersoq. Aap. Sassartoq siulleq. Paninnguaq Olsvig Nuumminngaanneersoq. Ukioq manna arnani utoqqasaani nukarlerni 35-49 unammeqataasoq.